الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьолаш дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. Тахана вай дуьйцур ду ملاطفته. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀеда-мерза хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахах уггар кӀеда-мерза вара иза, уггар хаза гӀиллакх долуш вара иза, нахаца Ӏар уггар дика долуш вара иза, уггар чӀогӀа кӀеда вара иза шен доьзалца, шен асхьабашца, берашца, массо а нахаца. ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара: «فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». АллахӀ Делан къинхетамца хьо цаьрца къинхетаме вара, тӀаккха кӀеда вара, мерза вара. Хьо шога хиллехьара, дог чӀогӀа долуш хиллехьара, хьуна уллера дӀагӀур ма бара уьш, хьуна гондахьара дӀагӀур ма бара уьш. Цундела мулатафа бохуш дерг пайхамаран гӀиллакх хилла иза. Мулатафа бохург хӀун ду? Иза кӀеда хилар, мерза хилар, къинхетаме хилар ду-кх иза. И маьӀнаш чу лоцу цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀеда-мерза хилла шен хӀусамнаношца. Дала Къуръан чохь боху: «وعاشروهن بالمعروف», шайн хӀусамнаношца дика Ӏе цаьрца, дика дахар, хаза дахар хилийта шайн цхьаьна бертахь Ӏе боху. ТӀаккха шен хӀусамненаца кӀеда-мерза хилар, тӀаккха иза дика дахар бохучу юкъа догӀуш ду. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаша а цу хӀуманна тӀекхойкхуш хилла. Джабир зуда ялийначу хенахь пайхамар аьлла цуьнга: «هلا جارية تلاعبها وتلاعبك؟» Яла хӀунда ца йира ахь жима ерг хьайна, хьо цуьнца ловзар волуш, и хьоьца ловзар йолуш, «وتضاحكها وتضاحكك», ахь и елор йолуш, цо хьо велор волуш аьлла. Ткъа иштта пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь: «كل شيء ليس من ذكر الله فهو لهو». ХӀора хӀума АллахӀ Дела хьахорах доцуш долу, иза эрна хӀума ду аьлла. Диъ хӀума диссалц. «مشي الرجل بين الغرضين», шина Ӏалашонан юккъахь, то есть ши цель юй, цу юккъахь стаг дӀасалелар, то есть Ӏемаш, секхаӀ тӀекхосса. «وتأديبه فرسه», шен говр цо Ӏамаяр, «وملاعبة أهله», шен доьзалца и ловзар, «وتعلم السباحة», тӀаккха нека дан цо Ӏамадар, и хӀуманаш диссалц. ТӀаккха Ибн Къаййимас боху: «كانت سيرته مع أزواجه», пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахар шен хӀусамнаношца дара, «حسن المعاشرة», хаза дахар дара цуьнан цаьрца, «وحسن الخلق», хаза гӀиллакх дара цуьнан. «وكان يرسل إلى عائشة بنات الأنصار يلعبن معها». ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаиша жима йолчу хенахь, ансаршийн кегий йоӀарий и йолчу ловза бохкуьйтура цо. «وكان إذا هويت شيئا لا محذور فيه تابعها عليه». Иштта Ӏаишатан цхьа хӀума дезча, цхьа шегахь ца деза хӀума доцуш, цхьа хьарам доцуш долу хӀума делахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цунна магадора. «وكانت إذا شربت من الإناء أخذه فوضع فمه في موضع فمها». Ӏаишата хьа эцна хи меча, цо бат йиллинчий бат юьллий хи молура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза жижиг дуучу хенахь, цо хьа дӀакхаьллина йолчу метте бат юьллий, эццера кхоллура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хазачу гӀиллакхах дара шен доьзалца цхьаьна ловзар, наггахь ловзар хуьлура цуьнан. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаишатана Хьабаша уьш ловзуш царна маьждиг чохь гойтура. Ӏаиша цуьнан белшаш тӀе корта биллина хьежа а хьоьжуш цаьрга. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца цхьаьна вадарехь къовсавеллера. Иштта хьалха ара муьлха долу хьожуш, тӀаккха неӀарх ша-ша хьалха гӀерташ, иштта и хӀума лелийнера. То есть и шадерг ловзарш, самукъадалар шен доьзалца хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏаишата боху, пайхамар Табукера хьавеанера, я Табук гӀазот дара иза, я Хайбар гӀазот дара иза. ТӀаккха мох баьлла, махо и шен дӀатесина йолу хӀума и кӀаде дӀа, и дӀааййира цо боху. И дӀааййичи, цигахь ша ловзош тайнигаш яра. Пайхамар элира: «ХӀай Ӏаишат, уьш хӀун ю?» аьлла. Ас элира: «Сайн йоӀарий бу-кх», аьлла. Ткъа пайхамарца царна юккъехь говр гира шиъ тӀам болуш. Пайхамар элира: «ХӀара хӀун ю царна юккъехь ерг?» аьлла. ТӀаккха Ӏаишат элира: «Иза говр ю-кх», аьлла. Ткъа цунна тӀаьхьа ерг хӀун ю элира, Ӏаишат элира: «Шиъ тӀам бу-кх», аьлла. Ткъа пайхамар элира: «Ши тӀам болуш говр хуьлу?» аьлла. Ӏаишато элира: «Хьуна ца хезна Сулайман-пайхамаре говр хилла тӀемаш долуш?» аьлла. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьллачух велавелира. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаиша жима йолчу хенахь ансарчий, кегий йоӀарий цуьнца царна ловза чу бохкийтара. Пайхамар чу веача, Ӏалайхиссалату вассалам, يتقمعن منه, пайхамарах дӀабовдий, дӀалечкъара уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, فيسربهن إلي, цхьацца йохуьйтуш, Ӏаиша йолуш дӀа чу бохуьйтура уьш. فيلعبن معي, соьца ловзара уьш боху. ТӀаккха Бухарис хӀара хьадис далийначохь, муьлхачу декъехь далийна цо, нахаца дика хилар а, шен доьзалца забар еш хилар а аьлла, цу кӀелахь далийна ду хӀара. Иштта къарис аьлла хӀокху хьадисехь حسن المعاشرة مع الأهل, шен доьзалца дика хилар, хаза дахар хилар ду иза аьлла. Иштта Ӏаишат дуьйцу вайна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца цхьаьна араяьлла яра ша боху, цунна цхьадолу некъашкахь ша цу хенахь жима яра, тӀаккха жижиг диллина а яцара ша, аьлча ерстина яцара ша боху. Ша шен къовса делира, къовса делча ша хьалхаелира. Цул тӀаьхьа хан яьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха элира шега нах шайца цхьаьна берш уьш дӀа а бахийтина, къовсалой вай шен додуш аьлла. Эццехь и пайхамар шелла хьалхавелира. Шелла хьалха а ваьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела а воьлуш, элира: «هذه بتلك», хӀара хьалха ахь со тӀаьхьавитаран цунна дуьхьал ду хьуна аьлла. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнене кхойкхучу хенахь церан цӀераш, уьш забар еш, хаза, кӀеда олуш хилла. Масала, Ӏаиша, цунах Ӏаиш олуш хилла цо. Я Ӏаиш аьлла. ТӀехьара та дӀа а доккхуш, Ӏаишатун ю, Ӏаишату ю, Ӏаиша, масалан, олу соцучу хенахь, вуьшта я Ӏаиш олуш хилла. ТӀаккха хӀора маттахь а цӀе хьостучу хенахь шен-шен агӀорра хуьлу, тӀехьара элп дӀадоккхуш хуьлу, я хьалхара элп дӀадоккхуш хуьлу, иштта Ӏарбо маттахь ду. Иштта пайхамар олуш хилла цунна я Хьумайра аьлла. ХӀай, цӀениг аьлла. ЦӀениг боху кхузахь лууш дерг дословно маьӀна дац боху Ӏеламнаха, кӀайниг боху маьӀна ду. ХӀай, кӀайниг, олий, Ӏаишата иштта кхойкхуш а хилла цо. ТӀаккха оьрсийн маттахь, масалан, Белоснежка цхьа иштта хӀума ву, и тайпа хӀума ду иза. Иза Ӏеламнаха боху, иштта алар хӀун ду? Къинхетам. Шен доьзал шен дукха безаш хилар гойтар ду цигахь боху. Иштта Ӏаишато дуьйцу, Абу Бакар цхьана дийнахь пайхамар волчу чу ван пурба даьккхира цо, цунна хезира Ӏаишат аз айдина, пайхамарца къамел деш. ТӀаккха и шена гичи, оьгӀазвахана Абу Бакар, хьо пайхамарна дуьхьал аз айдеш ду аьлла, тӀеволавелла цунна тоха. И тоха тӀеволавелчи, пайхамар юкъа хӀоьттина, сацийна Абу Бакар. ХӀунда аьлча Абу Бакар йоӀ ма яй Ӏаишат. И цул тӀаьхьа дӀавахара, и дӀаваханчул тӀаьхьа пайхамар элира: «ألا ترين أني قد حلت بين الرجل وبينك؟» Ца гира хьуна со муха юкъа хӀоьттира, эцу стаганий хьуний? Абу Бакарний, хьан дений хьуний ца боху пайхамар. И цхьа генара стаг волуш ван санна, ша цунна тӀе а хӀоьттина, тӀаккха ша цунна улле хилар гойтуш, ца гира хьуна ша эцу стаганна а хьуна а юкъа муха хӀоьттира аьлла. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа хан яьлчи, Абу Бакар хьан чу веана. Абу Бакар хьан чу веанчу хенахь юха а чу веача, хӀара шиъ юханехь доьлуш хьаш хилла. Ткъа эццахь Абу Бакар, вай дера аьлла, шайшинна машар юкъа а ваийтахь со, шайшинна тӀам юкъа еш со ма виггара аьлла. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, берашца кӀеда-мерза хилла иза. Церан коьртах куьг хьокхуш, мара вуллуш, берашца къинхетаме хилла иза. Ибн Ӏаббаса боху, пайхамар шен коьртах куьг хьаькхна доӀа дира цо. Шена Деле хьикмат Ӏамаде аьлла, «اللهم علمه الحكمة» аьлла. Я АллахӀ, цунна хьикмат Ӏамадехьа, цунна Ӏилма лохьа боху маьӀна ду иза. Иштта Джабира боху, пайхамарца цхьаьна ламаз дира ас. То есть делкъа ламаз. Цул тӀаьхьа шен доьзална ламаз дина, доьзал болчу дӀавахара иза. Со а цуьнца вахара. Бераш дуьхьал даьхкира цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀоранна бесне тӀе куьг хьокхура церан, хӀоранна цхьацца хьокхуш. Шена иштта бесне тӀе куьг хьаькхира цо боху. «فوجدت ليده بردا أو ريحا كأنما أخرجها من جؤنة عطار». Пайхамар, Ӏалайхиссалам, куьг хьаькхчи, шело хаийлира шена цуьнан куьйге. Шело а, хьожа а. ХӀун хьожара иза? Хаза йогӀуш йолу, Ӏатар кечдеш волу стеган цунна пхьегӀан чуьра хьадаьккхича санна, масалан, духиш чуьра хьадаьккхина, мискаш чуьра хьадаьккхича санна, оццул хаза хьожа йогӀуш дара цуьнан куьйга. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхайкхар дечу хенахь Анасе, масалан, кхечаьрга «يا بني» аьлла кхойкхуш хилла цо, «хӀай сан кӀант» олий. Цундела Ӏелимнаха бах, шен воцуш волу кӀанта и хьосташ, масалан, иза хьайна дукха везар билгалдоккхучу хенахь, «хӀай сан кӀант» аьлла, ала мегаш ду. Иштта аьлла кхайкха мегаш ду. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаволчунна куньят йоккхуш хилла. Масалан, Ӏарбоша леладо Абу Хьенах динарг, Абу Хьузайфа, Абу Ӏумайр бохуш. Ӏумайри да, Хьузайфи да боху маьӀна ду иза. И жима волушехь, хьенех динчун да аьлла, иштта кхойкхуш лелаш Ӏадат хилла Ӏарбошийн. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Анаси ваша хилла Ӏумайр бохуш. Ӏумайр ца хилла иза, кхин цӀе хилла цунна. Иза цунах пайхамар, Хьафс хилла цунна цӀе. И цунах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «يا أبا عمير» олуш хилла. «ХӀай Аба Ӏумайр» олий, «хӀай Ӏумайри да» аьлла, вай жима волушехь. «ما فعل النغير» олуш хилла цо. НугӀайро хӀун дина аьлла. НугӀайр иза цхьа жима олхазар ду иза. Хьоза санна жима олхазар ду иза. Иза даим цу хьозанца царна ловзуш хилла Анаси ваша. Ткъа пайхамар хӀораза олуш хилла цуьнга: «ХӀай Абу Ӏумайр, хӀун дина НугӀайро?» аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу хьадисехь вайна иза кӀеда-мерза хуьлуш хилар берашца. ТӀаккха цунна хаза гӀиллакх, цунна эсалалла гойту цо. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, берашца кӀеда-мерза хилар дуьйцу вайна Анасо. Цо бах, Анасо шега элира бах цхьана дийнахь пайхамар: «يا ذا الأذنين», аьлла, «хӀай шинлерга да», аьлла. «ХӀай шинлерга да», аьлла кхайкхира цо. ХӀай шинлерг хӀора стеганна а ма ду, «хӀай шинлерга да», аьлла пайхамар цуьнга забар еш аьлла. И боху маьӀна хӀун ду? ТӀаккха иза Анас хӀуманна тидо еш, шега даьӀаллиг дика дӀалоцуш, иштта хилар билгалдаккхар ду иза бах. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа Анасе цхьанхьа гӀо аьлла, и ваха вицвелча, я кхидӀа цкъа ахь иштта хӀунда ца дира, ахь иштта хӀунда дира аьлла, цкъа иштта олуш ца хилла. Цунах лаьцна дуьйцу вайна Анасо, цхьана дийнахь ша пайхамар цхьана гӀуллакхе вахийтира ша, ша берашца ловзуш вара. И шен гӀо аьлларг дита а дитина. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша иштта вортан тӀера хьалаьцна тӀехьара. Ша дӀахьаьжча, пайхамар вара цига лаьтташ вела а воьлуш. Пайхамар элира: «يا أنيس», аьлла. Анас бохучух Унайс олу, ласкательная форма ю иза лелош церан. «ХӀай Унайс, ас хьоьга иштта-иштта гӀо аьлла омар ца динера?» аьлла. Ас элира: «ХӀаъ, хӀай Делан элча, хӀинца воьду хьуна со цига», аьлла. Цундела бах Анаса: «Валлахи, 9 шарахь ша цунна гӀуллакх дича, цхьайолчу риваяташкахь 10 шарахь», аьлла. Цхьазза а шега ша ца дина долу хӀума иштта хӀунда ца дина ахь, иштта хӀунда дина ахь ца аьлла, ша ца динарг иштта хӀунда ца дира ахь ца аьлла цо шега. ХӀунда аьлча Анас жима вара, цуьнга бехк баккха, бехк боккхийла хан йолуш вацара иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лерг хьа а лоций, наггахь лерг хьакхадора. Берийн цунна синтем беш. Цунах лаьцна дуьйцу Ибн Ӏаббасо. Ша Маймунат йолчохь буьйса яьккхира. Маймунат Ибн Ӏаббасин ненан йиша ю иза, пайхамар хӀусамнана. И йолчохь буьйса йоккхуш вара ша, пайхамар хьалагӀеттина ламаз дан волавелира. Иза ламаз эцна, ламаз дан дӀахӀоьттира иза. И дӀахӀоьттича ша изза дира бах Ибн Ӏаббасо. Ламаз эцна, цунна улле дӀахӀоьттира ша ламаз дан. Цо гойту вайна, го хьуна, жима беро дас, тӀаккха воккхачо, гергарчо деш дерг го. Цара деш дерг до цо. Шена гуш дерг, цара лелош дерг изза до цо. Ахь дика масал гайтахь дика до, вон масал гайтахь вон до. Пайхамар ламаз деш гира, цунца дӀахӀоьттина ламаз дира ша бах. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цунна улле дӀахӀоьттира. Цо шен аьтту куьйга царна коьрта куьг Ӏокхара шена, ламазехь волуш. Шен лерг хьа а лоций, и лерг хьакхадора цо. Ши ракаӀат, ши ракаӀат, ши ракаӀат, ши ракаӀат, ши ракаӀат дира цо. То есть, цул тӀаьхьа витр ламаз дира цо. Цул тӀаьхьа жимма дӀатевжира иза, молла кхайкхалц. Молла кхайкхинчул тӀаьхьа цул тӀаьхьа хьалагӀеттина ши ракаӀат дина, юха Ӏуьйра ламаз дира цо. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна иштта хьаоьций лерг хьакхадора. И хьакхадар бахьана хӀун ду, Муслимо бах: «فجعلت إذا أغفيت يأخذ بشحمة أذني». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша иштта наб ша озийчи, пайхамар хьаоьций шен лерг хьакхадора ша самавоккхуш. Пайхамар деха деш ма хилий ламаз. Иштта кхечу риваятехь деана: «فعرفت أنه إنما صنع ذلك ليؤنسني بيدي في ظلمة الليل». Пайхамар шен лерг хьакхадора, хӀунда аьлча оцу Ӏаьржачу боданах шена синтем хуьлуьйтуш, шен кхерам ца хилийта, ша уллехь вуй хоуьйтуш, цунах шена паргӀат хилийтархьама. ТӀаккха бераш шена уллехь стаг вуй хилчи, тӀаккха шен лерг иштта хьакхош хилчи, ша уллехь вуй хилчи майра ма долий, тӀаккха цу хенахь тахана санна чиркхаш ца хилла. То есть и ша долу бахьанашна цунна наб озийчи, тӀаккха и кхера ца кхерийта, пайхамар иштта лерг хьакхош хилла цунна. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна кӀеда-мерза хилар, цунна дика хилар берашца Хьасан я Хьусайн, и шиъ ламазехь ван а веана, и шиъ пайхамар сужудехь волуш букъ тӀе хиъчи, и шиъ левзина валлалц пайхамар сужудехь Ӏара. И хьадис дийцина волчу равис боху, ша иштта корта хьалаайбира и пайхамар дукха Ӏарна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен гӀуллакх и ловзина, и бераш довллалц Ӏад Ӏара, и сужудера хьала ца таьӀаш. Оццул дукха дезаш, оццул кӀеда-мерза хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, берашца. Иштта Махьмуд ибн РабиӀас боху: Пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, суна хууш дерг, суна цуьнгара дагадогӀуш дерг хӀун ду, хӀара чӀогӀа жима хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, бага хи а кхерзина, багахь ловза а дина, шена юьхь тӀе туьйхира боху иза. Забар еш вай муха леладо цхьацца хӀуманаш, бага хи кхорзуш, тӀаккха хи иштта я дӀа дуттуш, я тӀетухуш санна кеп хӀоттош, я жима цинцаш тӀетухуш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен юьхь тӀе хи туьйхира боху. Шен цу хенахь 5 шо дара. Иза пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа дийцина Махьмуда. Я ойла йичи мел доккха дика ду иза цунна. Цкъа делахь пайхамарера хьадис дийцина цо, пайхамар дина аьлла. ТӀаккха пайхамар гӀиллакх гучудолу вайн цу хьадисашкахь. Берашца мел кӀеда-мерза, цаьрца ловзаме а хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Умму Халида дуьйцу, Халид бин СаӀиди йоӀ ву. Ша пайхамар волчу еара сайн деца, то жима хилла хӀара. ТӀаьхьа тӀеюьхна можа коч йолуш. Пайхамаро элира: «Санахь, санахь», аьлла. То есть эфиопский маттахь хаза ю иза, хаза ю и, ем бохург ду иза, тӀеюьхна йолу коч. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна пайхамараллин мухарца Дала цунна тоьхна долу, яккха букъ юккъехь долу, шен белш юккъехь. Цуьнца ловза йолаелира ша боху. ТӀаккха цуьнца ловза йолаелча, шен дас човхийра ша боху. Пайхамарера Ӏаддита иза аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар элира шега, шена тӀедоьгӀна долу духар гичи: «Абли ва ахликъи», аьлла. То есть «абли ва ахликъи» бохург ду, йохийла хьо дуккха, хьан хӀуманаш телхийла бохург ду. То есть вай маттахь, церан маттахь иштта хуьлу иза, хӀай вай маттахь муха хуьлу иза, цхьа цӀена хӀума йохчу, масалан, цӀена хӀума эцча стаг ву, хаза хӀума эцча хӀун олу? Уьш тишлуш хьо хазлуш, уьш тишлуш хьо дукха вехаш волу хӀума олу-кх вай. Иза ду иза церан маьӀнехь, церан маттахь, то есть. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀеда-мерза хилар дуьйцу вайн Ӏелас. Ӏели ФатӀимий дов даьлла, цхьа дар-дацар хилла вовшах оьгӀаз дахана, Ӏела ара а ваьлла, маьждиге а вахана, маьждиг чу дӀавижина хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и лохуш веана, чохь ца карийча, маьждигехь ваьлла цига дӀавахана. Маьждигехь вижина Ӏуьллуш Ӏела хилла шен агӀонна тӀе вижина Ӏаш. ТӀера ах, масалан, коч тӀера дӀа а яьлла, агӀонна тӀера. Ченах визина. ХӀунда аьлча латта ма хилий церан цу хенахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера чан дӀа а йоккхуш: «Къум, я Аба Тураб», бохуш. «ХьалагӀетта хӀай, латтан да», аьлла. Иштта пайхамар хьалагӀаттийна иза. Латтан да хӀунда аьлла цо, то есть хӀокхунна тӀехь латтанаш долун дела. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату, кӀеда-мерза хилар дуьйцу Хьузайфата. Ша пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ахьзаб гӀазотехь цу тобанна хабар дала дӀа а вахана, ша хьавеанчул тӀаьхьа ша дӀавижира боху. Ӏуьйре халлалц наб ша. Ткъа пайхамар элира шега: «Къум, я Навман», аьлла. «ХьалагӀатта хӀай, наб чу воьлларг», аьлла. Дукха наб дукха еш верг, цунах Навман олу. «ХьалагӀатта хӀай, аьлла, наб дукха еш верг», аьлла. Иштта Навман аьлла пайхамар хьастарца, кӀеда-мерза хиларца хьалагӀаттийра ша боху. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀеда-мерза хилар ду. Цо шен цхьа чӀогӀа шога волуш волу стаг, тӀаккха гӀиллакх, амал шен цхьа шога йолуш волу стаг совгӀаташ деш, пайхамар цунна дог хьоьстуш хилла. Абул Мисвар бохуш иштта цхьа стаг хилла, чӀогӀа шога, кӀеда-мерза волуш, пайхамар цунга и веанчу хенахь: «خبأت هذا لك», бохуш, хьадаьккхина хаза совгӀат делла цо цунна, духар. Хьажа, хӀара хьуна дӀайиллинера-кх ша аьлла. Цунна гӀиллакх кӀаддеш, цунна амал хаза еш цу стеган. Иштта хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха нахаца лела хууш, хӀора стагаца лела хууш, кӀеда-мерза, тӀаккха массарна а дукха везаш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Массарна а моьттуш хилла, тӀаккха ша санна пайхамарна цхьанна а дукха ца веза аьлла. То есть массарна а и шен безам, и любовь массарна а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа а шена генара хетийча цара. Массарна а ша дукха веза пайхамар аьлла хеташ, иштта хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀеда-мерза. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.